Maksudnya dan orang yang kita dan apa yang saya fikirkan ataupun impikan dia akan menjadi kenyataan. Apa yang kita impikan akan menjadi kenyataan. Na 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 ita ada na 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 ita inge ye ye ge be tani pada mata ujul nagare orsumma bile awatani kara dile bila mata betul. Apa maksudnya? Na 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 ita la na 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 ita inge ye ye ge be te ni pada mata uirulle bare orutumma bile avakani karalle bila mata betul lah.